Wel, o ddechrau flwyddyn yma, mae Adran y Gweinidogaethau wedi ail-agor cronfa oedd yn bodoli, sef yr hen gronfa un gweithiwr i bob henaduriaeth. Y tro yma, mae yr adran yn cynnig arian i bob henaduriaeth i apwyntio i fyny at weithiwr llawn amser fydd yn gwneud gwaith arloesol o fewn yr henaduriaeth yna. Nawr, mae hyn yn rhoi posibiliadau dir i henaduriaethau, wrth gwrs, ac i eglwysu a gofalaethau, oherwydd mae e'n annog meddwl yn greadigol be mae y cyfnod dros y 2 flynedd diwetha wedi ddysgu, beth yw canlyniadau y cyfnod yna, a beth yw y math o waith ydych chi yn dychmygu fydde yn gweithio wrth edrych ymlaen. Beth yw yr weinidogaeth arloesol fydd yn gwreiddio'ch tystiolaeth chi yn y gymuned, fydd yn berthnasol i'r gymuned yna, ac fydd yn gwneud tystiolaeth eich eglwys chi yn rhywbeth byw a real, yn rhywbeth fydd gobeithio o dan fendith yr arglwydd, yn rhywbeth fydd yn ehangu gorwelion, nid yn unig yr eglwys, ond hefyd yn ehangu yr apel i bobl. I ni'n ymwybodol iawn bod yna heriau, ac mae y modelau o weinidogaeth i ni wedi bod ynglyn â nhw. Mae'r un ni wedi datblygu, mae hwn yn datblygiad pellach to, ac i ni yn edrych ymlaen i groesawu cynlluniau arloesol fydd gobeithio yn dangos ffordd newydd o gyrraedd cymunedau i'r dyfodol. Dwi'n meddwl bod hynny yn ddarostengedig i bob sefyllfa, i bob cyd-destun. Hynny yw, mae yna bethau sy'n mynd i fod yn arloesol mewn ambell i cyd-destun sydd ddim mor arloesol â hynny mewn cyd-destunau eraill. So, enghraifft, os ych chi ynglyn â plannu eglwys a wedi bod yn gwneud hynny'n barod, wel, dydych chi ddim yn arloesi wrth blannu eto, ond mewn cyd-destun fel yna, beth yw yr gwaith newydd ydych chi yn dymuno i wneud, ffordd ydych chi'n gweld eich gweinidogaeth chi'n datblygu. Os ych chi mewn eglwysu mwy traddodiadol, wrth gwrs mae yr amrediad o weithgareddau posibl, enghraifft gweinidogaethau sydd yn seiliedig ar ddiddordeb, enghraifft gweinidogaeth mewn drama, mae gennym ni brosiect ar hyn o bryd, enghraifft sydd yn ceisio cyrraedd pobl yn sgil y diddordeb a'r concern mewn perthynas ar amgylchfyd a chnesu byd eang. So mae gennym ni brosiect yn un ariannu sydd yn ceisio creu cymuned o amgylch tyfu llysiau ag ati yn y gymuned. Ni yn edrych hefyd i ariannu prosiect arall sydd yn edrych i greu hwb cymunedol mewn tre yng Ngogledd Cymru, ac bod hwnna'n cael ei wneud ochr yn ochr a gweithgarwch yr eglwys yno'n barod, eto mae ar un pryd yn edrych i weld sut mae creu hwb a sut mae gweinidogaethau trwy'r hwb yna yn mynd i fedru arloesi gweinidogaeth a pel gwahanol i bobl yr eglwys yna. Mae yna weinidogaethau eraill sydd yn mwy traddodiadol, enghraifft gyda plant, gyda ieuenctid, gyda teuluoedd. Dyn ni yn weddol gyfarwydd â modelau o weinidogaeth yn y cyfeiriad hwnnw. Eto, dwi'n meddwl bod yna ffordd i arloesi a mae yna ffordd i feddwl yn ffres ynglyn â sut dyn ni yn cynnig yr efengyl hyd yn oed i'r grwpiau yma. Wel, mae yn naturiol, yn lleol, mae pob cais yn dechrau. So bydden ni'n disgwyl y bydden yna griw o bobl mewn eglwys neu blaenoriaid. Mi fydden yna gymuned fach o bobl fydde wedi bod yn gweddio ac wedi bod yn darllen ac wedi bod yn edrych ar prosiectau bobl eraill. Neu, os nag yw e'n lleol, falle bod henaduriaeth trwy i Pwyllgor Gweinidogaethau wedi bod yn ail gyflwyno i cynlluniau strategaeth ac yn edrych i weld beth yn arloesol maen nhw'n gallu gwneud mewn cylch ehangach. Unwaith mae cynllun wedi dod i'r golwg, byddwn ni'n awgrymu wedyn bod chi'n siarad gyda yr henaduriaeth yn lleol a hefyd siarad gyda swyddogion yr adran mwyn datblygu ffram, mwyn datblygu math o ddisgrifiad rôl i'r weinidogaeth yna. Unwaith mae hynny wedi i wneud, mae mater o gyflwyno y cais drwy'r henaduriaeth i'r adran, ac yna mae yr adran yn ystyried y cais hwnnw
Ac gobeithio, os yn ywedig, os yw'r adran wedi bod yn gweithio efo chi ar y cais, gobeithio bydde hynny yn gwarantu derbyn y cais ac mor fuan ac yn bosibl mentro allan i ysbysebu neu beth bynnag mewn perthynas ar weinidogaeth yma. Bod yr arian yna ar gyfer cyflogaeth, mae e'n swm o arian ac falle fydd rhan o'r arian yn rhywbeth at y prosiect ei hunan. Ond fel bynnag mae hwnna'n cael ei fframio. Mae e'n fater o freuddwydio'r freuddwyd, o weddio trwy'r freuddwyd, o ddod at eich gilydd i greu cynllun ac yna cyflwyno'r cynllun i'r adran gweinidogaethu. It's based on Colossians 1, a poem in Colossians 1 that Paul uses. A poem about how Christ is the Lord of all creation, and that for Paul is good news. And so Christ has created all things, Christ holds things together, but now Christ is Lord of all things, and all things have been reconciled to him, all things in creation. And so the project, the ministry, is really about that good news, trying to put that good news into action, the reconciliation of all things, so God and humans and their environment. And so ideas for practical ministry would be to grow food, to deal with issues of food injustice, to put that wrongs right, helping people interact with creation by growing food, connecting with the soil for their own well-being. To encourage people to interact with creation for their own flourishing, so to reconnect. It's about reconnecting the disconnections really that we've got in society now in the modern world, disconnected from one another, disconnected from our environment, and disconnected from God. And so we're hoping that people, by connecting with their environment, with the soil, with creation, in some way they will then find their way back to some connection with God through the gospel of the Apostle Paul. So that's the project. There are many ideas, but we'll see which come to fruition. This new ministries fund will enable me to bring the good news of Jesus Christ in a way that suits myself, and my passions, my gifts, and so it enables me to step outside of ordinary pastoral ministry to this new ministry of using my passions to bring Jesus' good news to our world in new ways. And people have different gifts, and so the New Ministries Fund is great to be able to do that, to enable people to use their gifts and their passions to bring the gospel in contextual ways to the modern world. I hope that this ministry will be used so that people come to know God, the God of creation, and so that they come to interact with him through interacting with his creation. And so they come to experience God, the God who not only created but also reconciles and redeems people's lives and heals people's lives. The God of flourishing, the God of solidarity with us, and the God of we meet in his world, and the God of Jesus. And so that's my hope for the ministry, that people come to know the love of God, not the God of our own making or the God of stereotypes, but the true God that we see around us, we interact with around us, and we hear his good news through the gospel.
Nathon ni plannu eglwys Ffynnon 3 blynedd nôl nawr yn nghanol cymuned Llandysul. A un o'r pethau ni wedi dechrau fel eglwys yw fi a merch arall o'r eglwys yn cyfarfod gyda merched ifanc y pentre bob wythnos. Ni wedi galw fe y lle yn daioni achos ni'n edrych i adlanu cymuned gyda'r merched ifanc bod yn lle ble maen nhw'n adeiladu gilydd lan yn lle beth sy'n digwydd yn aml gyda criwiau merched gwahanol ble maen nhw'n tynnu gilydd lawr. Ni eisiau bod yn pobl sy'n gwrando ar nhw a wedyn ni'n gwneud pethau creadigol gyda nhw. So ni'n gwneud daioni bob wythnos a mae hwnna'n grêt. Rhywbeth arall ni wedi dechrau ydy ffrindiau Ffynnon. Yn symud i Llandysul o'n i'n gweld bod na prinder o llefydd cymunedol ble mae pobl yn gallu cyfarfod. So mae yna un caffi yna nawr, ond yn ystod y dydd pobl sydd gyda plant bach. Does na ddim lot o lefydd i mynd, really. Chi'n gofod mynd i cyfyrddin. So o'n i'n keen i darparu lle, achos bod hwn yn lle mor dda, i darparu lle ble mae mamau, tadau, gofalwyr yn gallu dod gyda plant bach. A ni'n cael brecwast neis gyda'n gilydd a coffi a cyfle eto i gwrando ar pobl, cael sgwrs, cefnogi pobl a cyfle i pobl gweld pobl yn ystod yr wythnos sy'n anodd gyda plant bach. So dyna ni'n gwneud gyda ffrindiau Ffynnon. So mae gŵr fi Steff a Rhys sy'n gweithio ni, mae ar y rhaglen gynhadol yn cynnal grŵp boes bob wythnos. Mae boes ifanc notoriously'n wael am siarad a agor lan. So be maen nhw'n gwneud rhan fwyaf amser yw cael rhyw fath o bwyd a chwarae ffwtbol, wneud rhyw fath o weithgareddau a trio siarad tra maen nhw'n wneud rhyw weithgaredd. A hefyd dod rownd y Beibl ar y diwedd, cyfle i rhannu gyda'i gilydd o be maen nhw'n darllen yn y Beibl. A maen nhw wedi rhoi cwpl o cyfleoedd hefyd i'r boes i arwain yn Ffynnon a arwain y grŵp hefyd a bod nhw'n rhannu be maen nhw wedi clywed gan Dduw. Mae gyda ni pethau exciting ar y gweill. Ni eisiau agor yr adeilad lan mwy i'r cymuned, yn enwedig ar ôl Covid. A ni'n gweld y prinder cyfleoedd na mae pobl wedi cael eu cyfarfod lan. So syniad ni ydy yn yr wythnosau nesaf ni eisiau agor lan am coffi a chlonc. So cwpl o dyddiau yr wythnos ble bydd pobl yn gallu dod yma sydd ddim yn gweithio yn ystod dydd, neu falle jyst ddim yn gweithio diwrnod yna, neu sydd yn rhieni plant bach, neu sydd o gwmpas yn pa bynnag rheswm, yn gallu dod pobl sy'n awyddus am cymuned, awyddus am sgwrs a coffi a cacau neis. So ni'n dechrau coffi a chlonc i rhoi lle i pobl dod a cael cymuned. Wel, ni'n gweld yn rili bwysig bod y gweithgaredd ni'n wneud yn nghanol y gymuned, yn gwasanaethu pobl yr ardal, pobl Llandysul yr ardal. A hefyd bod ni'n gallu rhannu gyda nhw am fel mae Duw yn gweld nhw. Dyna beth dwi'n meddwl sy'n bwysig fel dwi'n meddwl lot o pobl yn meddwl falle bod pobl ddim eisiau clywed am Dduw heddiw. Ond ni wedi gweld hollol gwrthwyneb bod pobl yn eisiau clywed beth mae Duw yn meddwl ohono nhw. Ydy Duw yn siomedig gyda nhw? Ydy Duw yn... Be mae Duw yn teimlo amdano nhw? A beth ni wir yn deheu gweld yw pobl yn dod i nabod Duw, dod i gyffyrddiad gyda Duw. Bod yr ysbryd glân yn gweithio yn bwerus yn y pentre yma.
yn trawsffurfio bywydau, yn trawsffurfio'r gymuned yma. Achos mae pobl yn chwilio am atebion a mae Iesu'n galw ni i rhannu amdano fe, rhannu ei gariadau a dyna beth ni deheu amdano yn Ffynnon. Be bydde fi'n dweud i eglwysi arall yng Nghymru yw, nath Iesu dweud bod y cyneuaf yn un fawr, bod pobl yn eich cymunedau chi yn barod i glywed am Iesu, a bod yna angen yn cymunedau ni yng Nghymru am spaces fel adeiladau ble mae pobl yn gallu cyfarfod, cael cymuned. A hefyd am y cymuned yna, am pobl i wrando arnyn nhw a pobl i rhannu gyda nhw am fel mae Duw yn gweld nhw. A ie, os chi'n ystyried dechrau rhywbeth newydd, i gamu mas mewn ffydd, achos mae Iesu'n addo bydd yna o'n blaenau ni, bydd yna gyda ni, bydd fe sy'n neud y gwaith yn colonnau pobl, mae fe sy'n trawsffurfio bywyd. Dwi ddim yn gofyn i ni trawsffurfio bywydau, ond mae fe sy'n neud y gwaith yna. A ni jyst camu mas mewn ffydd trwy dechrau pethau, bydd pobl eisiau bod yn rhan ohono fe, yn gwybod bod nhw'n dod, bod yna rhywun yna i siarad gyda, bod nhw'n gallu exploro pwy ydi Iesu, a ble mae ffydd nhw arni. Wedi dod o'r Esgobaeth ei hun, nath nhw roi cais i fewn at cronfa mwyn cael arian i wneud prosiectau yn yr Esgobaeth, prosiectau i wneud efo efengylu. A wedyn ges i yn trwyddedu ac yn cyflogi i gymryd rhan o'r prosiect yna, sef y cynllun iaith sydd wedi ei lleoli yma yn Bethesda. A wedyn y syniad oedd iddyn ni gwneud gwaith arloesol o fewn y gymuned ac i meithrin bobl ifanc i weld os oes gen nhw rhyw fath o alwedigaeth i fewn i'r Gweinidogaeth ac yn rhoi y cyfle iddyn nhw gwario blwyddyn ar y tro yn cyd-fyw efo'i gilydd mewn rhyw fath o gymuned, gweithio yn y gymuned ehangach, cael cyfle i astudio a hefyd jyst gwario'r amser yna yn sbïo fewn os oes gen nhw rhyw fath o alwedigaeth. Ac y peth pwysig oedd i roed y cyfle i bobl, falle sy'n heb di sylweddoli bod yna posibilrwydd o gwneud y ffasiwn beth, ac yn jyst yn cerdded efo nhw trwy'r broses hynny a roed y cyfle iddyn nhw. Wel, dwi'n dal i ddechrau dweud y gwir. Dwi wedi bod yma bron i flwyddyn rwan, a dwi'n meddwl dwi wedi dysgu y pwysigrwydd o gwario'r amser i rando'n gyntaf. Y peth cyntaf fedrwch chi'n neud wrth cychwyn unrhyw beth o'r newydd fel hyn, ydy jyst dod i nabod yr ardal, dod i nabod y bobl, dod i nabod y gymuned, be maen nhw'n poeni amdano fo, be di'r gwendida, lle mae'r anghenion, lle mae'r cryfdera. A wedyn mae hynna wedyn yn gosod sail i weld lle fedra i cymryd rhan mewn rhywbeth sydd yn mynd ymlaen yn barod falle, neu cychwyn rhywbeth o'r newydd sydd falle bod yna gap yn rhywle, does na ddim byd yn cael ei ddarparu'n barod. Ond mae o'n rili pwysig pan ydych chi'n cychwyn i peidio roed y pwysau yna yn ormodol bod rhaid i chi gychwyn rhywbeth o'r dechrau a bod o'r rhedag yn syth. Doedd yn byd yn gweithio felly. Mae rhaid i chi gymryd yr amser i gweld yn gyntaf be ydy'r anghenion. Pa fath o gymuned dwi'n byw ac yn rhan ohonddi, a beth sydd yn mynd ymlaen yn barod.
Wel, dwi wedi bod yn rili lwcus oherwydd dwi'n byw yma yn Bethesda, sydd yn gymuned arloesol a gweithgar dros ben yn barod. Mae yna gymaint o pethau mynd ymlaen. Dwi wedi gallu bod yn rhan ohonyn nhw. Un o'r pethau sydd yn dod â plesar mwyaf, bod o chydig bach yn afiach, ydy mynd allan i hel sbwriel efo bobl ac i tacluso gwahanol ardaloedd yn y dre ac yma hefyd yn y goedwig. Dwi hefyd wedi bod yn gwneud chydig bach o waith plannu i fyny yn y rhandiroedd gymunedol yn Plas Francon a dod i nabod griw arall o bobl yn fanna sydd yn hoffi tyfu pethau ac yn creu cymuned yn fanna. Mae yna hefyd cyfle i tynnu fyny chydig bach o blanhigion sydd ddim i fod yma, Jack yn nidiwr, a mae hynna hefyd wedyn yn dod â chi i gwrdd â bobl gwahanol eto. So mae yna gymaint o ffyrdd ydych chi dod yn rhan o'ch cymuned wrth dod i weld beth sy'n bwysig iddyn nhw, sef ydych chi gyfrannu i fod yn rhan o hynna. A mae o'n gyfle i rannu eich diddordebau chi, a gwrando ar diddordebau nhw, a gweld os oes o ryw fath o tir cyffredin rhyngthyn nhw. A mae o'n jyst yn man cychwyn unrhyw drafodaeth sydd yn mynd i ddatblygu o hynna wedyn. Cychwyn rhywbeth newydd. Pan nes i symud i Bethesda blwyddyn diwetha, oedden ni'n dod allan o'r cyfnod clo ac do'n i'm yn siŵr ble i gychwyn efo be o'n i'n mynd i fod i wneud yn Bethesda. A felly es i ati i creu cyfle i dod at ein gilydd yn yr goedwig yma. So nes i mynd ati i creu gwasanaeth allan yn y goedwig. Nes i alw fo'n eglwys wyllt. I dod at ein gilydd a da ni'n cael amser i gwrando ar ryw stori o'r Beibl, da ni'n canu, da ni'n cael ryw fath o myfyrdod bach. A wedyn dros y Pasg nath ni bron wythnos llawn o gweithgareddau i ddathlu'r wyl honno. A gan fod ni wedi bod yn ymarfer at pethau at y dolyg i canu, mae'r criw sydd wedi dod at ei gilydd ar nos Iau, ymarfer Carola, wedi parhau i cwrdd achos da ni gael gymaint o hwyl. Da ni'n canu bob dim rwan ar nos Iau. Weithiau da ni'n canu emyna oherwydd da ni'n paratoi at ryw wasanaeth penodol. A weithiau, da ni jyst yn canu beth bynnag da ni eisiau gwneud, rhywbeth o'r Beatles neu rhywbeth arall, a da ni jyst yn cael hwyl efo'n gilydd. A weithiau, yng nghanol hynna i gyd, da ni'n stopio a da ni'n dechrau trafod pethau reit dwys weithiau, a mae yna gyfle wedyn i ni mynd ar sgwrs yna yn ddyfnach ac yn dechrau agor i fyny i dechrau meddwl amdan cwestiynau mawr bywyd, a wedyn da ni'n mynd yn ôl i ganu unwaith eto. Y peth cyntaf fyswn i'n dweud ydy ewch amdani. Gynnych chi ddim byd i golli a falla lot fawr i ennill. A'r peth gweitha wneith ddigwydd ydy bod bobl yn mynd i weld chi mynd allan a trio pethau newydd, a trio cysylltu efo bobl, a trio creu perthynas newydd efo bobl ifanc, efo bobl henoed, efo bobl sydd yn teimlo'n fregus, pwy bynnag da chi'n meddwl ydy'r bobl da chi eisiau cysylltu efo nhw. Y peth gweitha wneith digwydd ydy dyn nhw ddim eisiau gwybod, ond o leia da chi wedi trio. Achos i fod yn hollol onest, da ni gyd yn yr un cwch. Mae cynulleidfaoedd ni yn heneiddio. Mewn rhyw 10 mlynedd, 20 mlynedd ar y gorau, lle fyddan ni gyd? Mae rhaid i ni wneud rhywbeth gwahanol. Mae rhaid i ni fynd tu allan i'r drysau, tu allan i'n adeiladau ni. A jyst trio rhywbeth. A wedyn, falla, fyddwch chi yn cael surprise really nice ac yn darganfod o'r newydd bod pobl isio gwrando, bod pobl isio siarad, bod pobl really isio jyst clywed newyddion da, neu jyst isio gwybod bod pobl yn gofalu amdanyn nhw, bod yna cariad allan yna iddyn nhw, ac os nhw'n teimlo'n unig, neu yn ofni, neu maen nhw mewn poen, neu maen nhw jyst isio cyfle i bod yn rhan o rhywbeth. Mae bod yn rhan o rhywbeth mor bwysig i pob un ohono ni. Os da ni'n jyst yn mynd allan a roed y cyfle i bobl i fod yn rhan o rhywbeth, da ni wedi gwneud rhywbeth positif i'n cymunedau ni. So, ewch amdani, newch chi ddim difaru.